Уӕрӕсейы дарддӕр хатдзӕгтӕ кӕнынц ӕртӕ боны ӕвзӕрстытӕн. Центрон ӕвзарӕн къамисӕй куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй Паддзахадон Думӕйы ӕстӕм ӕмбырдмӕ хаст ӕрцыд аст партийы иумандатон архайджытимӕ нымайгӕйӕ. Протоколты 99 процентыл бакусгӕйӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй Иугонд Уӕрӕсейыл схъӕлӕс кодтой ӕвзарджыты 49%, Коммунистон партийыл 8%, Уӕрӕсейы либерал-демократон партийыл авд ӕнӕхъӕн ӕмӕ фондздӕсӕм хай проценты, политикон парти «Новые люди»-йыл та 5%. Цӕгат Ирыстоны Центрон ӕвзарӕн къамисы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ республикӕйы фыццаг бынаты ис Иугонд Уӕрӕсе. Партийыл схъӕлӕс кодтой цӕрджыты 71%. Дыккаг бынаты Коммунистты парти, дарддӕр Справедливая Россия за правду ӕмӕ Уӕрӕсейы либерал-демократон парти. Республикӕйы ӕвзӕрстытӕм ӕрбацыд цӕрджыты 66%-ӕй фылдӕр. Рагагъоммӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ фӕуӕлахиз Таймазты Артур. Ӕрӕмбырд кодта 76%. Дарддӕр Бестауты Сослан схъӕлӕсыл кодтой фондз ӕнӕхъӕн ӕмӕ фондз дӕсӕм хай проценты, ӕртыккаг уыд Дидараты Сослан фондз ӕнӕхъӕн ӕмӕ 33 дӕсӕм хай проценты. Работа участковых избирательных комиссий в течение трех дней голосования проходила под наблюдением круглосуточным видеокамер. Видеонаблюдение в этом году позволило в режиме онлайн наблюдать за процессом голосования политическим партиям, кандидатам. Аппарат Центральной избирательной комиссии мониторил участки.